Molweni, ndiyanamkela kulo mboniso ulandelayo. Igama lam ndinguZikhona. Ndifuna ke ngoku ngeli ixesha sithethe ngale ndlela yokusombulula ii-equations ekuthiwa ke ngesiNgesi substitution method. Lena ke yindlela esingathi sikhangele ngayo u-x, sikhangele ngayo u-y. Ngoku sinikwe ii-equations ezimbini apha, kuthiwa masisebenzise le ndlela ukuze ke ngoku sikhangele x no-y. Ngoku xa sisebenzisa le ndlela siye sithathe into ethile sibeke endaweni ethile, yiyo le nto kuthiwa yi-substitution. Ngoku ke ndifuna uyazi ukuba xa kuthiwa khangela u-x no-y, ukhangela inani lika-x, ukhangele nenani lika-y elizawuthi zidibanise ezi equations. Uyayiqaphela le nto besikhe sathetha ngayo kwimiboniso edlulileyo, apho equations bezidibana khona okanye zingadibani. Masijonge ke ngoku lo umzekelo sinawo ukuze uzokwazi ukuyiqonda le nto. Sinikwe ii-equations ezimbini. Eyokuqala ithi 2y uyalingana no-x plus 7, eyesibini ithi u-x uyalingana no-y minus 4. Ngoku ke makhe sithathe le equation yesibini. Ithi le equation yesibini u-x uyalingana no-y minus 4. Ngoko iyasixelela le equation ukuba endaweni ka-x, naphi na sibona u-x, kufuneka sibeke u-y minus 4. Ndifuna ke ngoku imamelesise kakuhle le nto kuba ibalulekile le indawo. Jonga le equation yesibini, ithi u-x ulingana no-y minus 4. Ngoko isixelela le nto ukuba apho sibona khona u-x kufuneka sibeke u-y minus 4, ngoba u-x uyalingana no-y minus 4. Into ethetha uba bayafana, akukho mahluko. Ngoku kufuneka endaweni ka-x sibeke u-y minus 4. Ngoku ke masenze njalo, sithathe laa equation yokuqala, le ethi 2y olingana no-x plus 7. Sithi endaweni ka-x sibeke u-y minus 4, kuba kaloku siyaxelelwa yile equation yesibini ukuba masenze njalo. Masithi ke sibhale ke, sizawuthi 2y uyalingana no-y minus 4, kuba kaloku laa y minus 4 umele u-x plus 7. Masisombulule ke sehle ne-equation yethu. Sawuhlisa laa 2y alingane no-y, u-minus 4 siphinde simdibanise no-7, ngu-plus 3. Masiphinde ke sehlise. Xa sisehla nawe ke sizawuthi sithabathe u-y macala, sishiyeke apha ke ngasekhohlo no-y, kuba kaloku 2y ususa u-y kushiyeka u-y. Sithi ke ngoku apha ngasekunene o-y aba bazawuhlabana, kushiyeke isithathu, u-3, abe ke u-y uyalingana no-3. Sifumene ke ngoku, okanye silifumene inani elimele u-y, into ethetha uba u-y umelwe ngu-3. Masithathe ke ngoku lo 3 siyombeka. Uyabona ke ngoku, yiyo le nto ke ngoku kuthiwa yi-substitution ngesiNgesi, kuba sizawuthatha ke ngoku lo 3 siyombeka endaweni ka-y. Uyabona uba sithatha enye into siyoyibeka endaweni, yiyo ngoku le nto kuthiwa le ndlela kukuthatha nokubeka enye into ukuze ngoku sifumane isisombululo. Masithathe ke ngoku lo 3 siyombeka endaweni ka-y kulaa equation yesibini. Izawutsho ke ngoku laa equation ithi x ulingana no-y minus 4. Sawubeka ke ngoku x, masibhale ngapha ecaleni, x uzawulingana no-3, kuba kaloku endaweni ka-y sibeke u-3, sisuse u-4 alingane no-minus 1. Sifumene ke ngoku isisombululo sika-x, into ethetha uba u-x umelwe ngu-minus 1, u-y umelwe ngu-3. Sibe ke ngoku siwuphendulile umbuzo, sifumene inani elimele u-x limele no-y, sifumene amanani apho ezi equations zidibana khona. Ndifuna ukubonisa ke ngokuba le nto singayenza nangendlela ngendlela. Njengoba besiqale ngothatha laa equation yesibini sayibeka endaweni ka-x kule equation yokuqala, singayenza nangenye indlela le nto. Into esingayenza, singathatha laa equation ethi x is equal to minus 4, y minus 4, singaqale sikhangele u-x kodwa siqale sikhangele u-y. Singayitshintsha ke ngoku le equation, sithi u-x plus 4, kuba u-4 samwelisa simse ngapha ngasekhohlo, uyalingana no-y. Sithathe ke ngoku u-x plus 4 simbeke endaweni ka-y kulaa equation yokuqala, kuba kaloku kuthiwa u-x plus 4 uyalingana no-y. Sithi ke ngoku uthulo kulaa equation yokuqala uzawusamphindaphinda ke ngoku ngu-y, kodwa endaweni ka-y sawubeka u-x plus 4. Sithi ke ngoku uyalingana no-x plus 7 lo ebehleli ekhona. U-2 xa simphindaphinda ngo-x sawusala no-2x, simdibanise u-2 mphindaphinde kane ngu-8, alingane no-x plus 7 lo behleli ekhona. Masisuse ke ngoku u-x macala. Uba sisusa u-x macala, siphinde ke ngoku sisuse u-8 macala. Khumbula sifuna u-x ame yedwa ngasekhohlo. Bazawuhlabana ke ngoku u-8 no-negative 8, u-negative u-2 x, sisuse u-x koshiyeka u-x alingane no apha ngasekunene no-x bazawuhlabana u-7, sithabathe u-negative 8 kuzawushiyeka u-negative 1, ngoko u-x abe ulingana no-negative 1. Sifake ke ngoku le equation yesibini, sithi ke ngoku u-y uyalingana no-negative 1 plus y uyalingana no-negative 1 plus 4 ulingana no-3.